ia lo kam fai lava inkia ile talaanga fo ngase ave fai asi si kau fie lo New Zealand ma inkia fo ile kau makenga mai le fsingia ke lo ngaka ko mai ia ile ka mai mo le poko i kulanga pe o ngai ai kong fikinga ia me se lava ngase o faku ma ngase o maku ia pe o nga hiai kulanga e mo o mia e ngase po ngaka Samoa. Ia pa kloa fo ile fa sangsonga Samoa me swet fa fonga mai i lingi kai au i le mako fa kasinga ma le sunga vice president le Apollo fal mai mo Apollo i ingia e me swet suio le Apollo i fiki ia ma le kako pulisini o le kako mkanga luenga le suifua maluenga le whiunga lang whaosia io ngai ai ono ia lingi kai au se mikanga i ai mako ngei i le sainginga o le whengainga le asa a vei palmia masui o le kako malo koe whawhauinga ma koe ngai le kako whengainga ma Apollo pe nga sai ai mua fo i ngawhainga malo pe kai ua ke le suinga o le ai e me se fo i a kulanga o mawa e o le ao o iai le whengainga ngai ma Apollo ia pe o nga saungoa ma whawhonga mai saungoa nga al vice president e mua ia ele fa pe o fa muka ingal ka ko mafkanga mal ka ko soka inga mwisila ya lai ka ko ngase pe kai e kasi le awala o maua inga ia mfai o fa fa ngofie ia mfai fo o nga vai lua inga iai ia ka ko ngase ia pe a fai wai le alu mwisila ia lo mau fo ia appointment ni inkia ia Apollo Hospital ia mele le ua saingia le so le ngaka fo le ngai me o le mangingo le kele o kako ngase o filia ma la filia mo le winga ko inkia ia kele abso swangi inkia i le kaimi e lo ngopi e malala ni inkia mo kon fikinga pe on fo un fam kala e vice chairman vice president ni kaimi sainginga o fengainga sa sini fo ia i le kako malo e ala palmia ma ungai ia ile kau whainga inga i te kea ka ko ngā kaimi ia inkia ia le lava o whamkalkala o lako lava e whengai ma le vainga ia e meise fo i kaimi e whakalikari ai nisi i kongwhiki ia e meise fo i pēa omi ia kulanga i peunga iai ia e le mwhailanganga lako whakamala i le vainga o kako ngase mai Samoa mele fifiele nganga e faali aku le kako pungu ue ia kasi lea me sili o nga langa ai le moka o nga okulanga o kako ngase ma o me mongi la fakupula ia lava kako ngase ave fafo ia lo kam fai lava inkia i le talaanga fo ngase ave fai asi si kau ngofie i lo New Zealand ma inkia fo ile kau makenga mai le fsingia ke lo ngaka ko mai ia ile ka mai mo le poko i kulanga pe o ngai ai kong fikinga ia me se lava ngase o faku ma ngase o maku ia pe o nga hiai kulanga e mo o mia e ngase po ngaka Samoa ia i kaimio whainga man ko fo isa whaika whengainga ma Apollo lava hospital i kaimio le i kupul ko wiki suriva foi sa iai mo ke o mai lava kongu o kau wa i mai sika ko ngaka sa poloka i ingia o nga o COVID-19 ia le la ua ko fa fo uma ia ngisi fuanga mangisi fam kalanga winga konkalake ia le ua saingia le so lo ia fo ia sunga inga ma le Apollo Hospital vice president ma yo inga ia ma fai o nga malanga ko ngei ia ma si opo ngisi on kangalen inga ia sila pe ile proses le ile kau venga o kako ngaka ingia aya kasila le ambe sidin kau mai le ngaka ave o kako ma ingia ai e ma fai fo inga la ko ofa mo le so swangi e malanga mai fo mai fa ko ma ingia
fai ka ko ngai ia ma fai ia kulanga pe o mo mia ia ka ko so sang o longo o se mafkanga po se fai nga wo po se fai nga paanga silium ka wa ia mai se le lava le amul ka ia le lava o mulanga mai le vice president de fai suio le Apollo Hospital ia mai se suio o lo la le fiki mo le Apollo ia kulanga fa prenga ai fu fuanga ma wa falum fo i kulanga le afosia i fiki se fale mai kele mo le Pasifika ia mai le o mo le fangua o mo fa kala lo fai ai inga ia fosia le fale mai fa kola mo le Pasifika ko ia ka ko ngase o le ia o fa mo fie me o i kai ngai ia al ka ko ava o le ia mo la winga ko isi ka ko ngase ia ingia ia mo konfkinga ia ka fa kai le ko ia va mo kaua me se foi ko mai o kau au o ia ko ngo kele ia fainga so soangi mai asamo i kulanga pe o ngai ai ia fu fuanga awal ka ko soi fu maroinga ia mo ka ko nga kulanga pe o ngai ka ko mafkianga ia le kal pupu le ia ve fo ngai ava ngoi fai ma o masui o malo ia mai fo ile mai ka palmia ia moli fafkai le vice president ai mai se fo ia yoke mo suia al kako Apollo fiki mo kai mi fa ngo inga ai mai se fo o le ngai wa kala fai ko inga ia fai onga so soangia ia kako ngaka mai ia mai se lava la mafakia ia ma ilo lava o ia me uma ilo lava le OVT team fo mai kako lo va ia kako ngas ia fenga ngase ole ave fi ingia ia mga ngase po ole ave in New fa kau inga im fai onga vave ka ko fu fanga pe nga ia ka ko ngase ia fa mu kele le kua fa mu le kua el vice president ma ka ko sui ole Apollo ia mai fo ile yonga ile CEO ia mai se ka ko mafkanga ile so ia fa kai mo muia